Petualangan ajaib, Jaka dan Nyi Roro Kidul. Rahasia Pantai Selatan. Kalau kamu suka dengan cerita legendaris Indonesia yang dikemas dalam animasi penuh warna seperti ini, jangan lupa untuk like video ini, komen pendapat kamu tentang kisahnya, dan subscribe supaya tidak ketinggalan cerita rakyat Indonesia lainnya yang akan kami hadirkan dalam gaya animasi seru. Klik juga loncengnya biar selalu update setiap kami upload video baru. Kalau kamu udah subscribe, mari kita lanjut ke ceritanya. Di sebuah desa nelayan yang indah, orang-orang hidup rukun dan damai. Lautan biru yang luas menjadi sumber kehidupan mereka. Namun, jauh di dalam samudera, terdapat kerajaan bawah laut yang penuh misteri. Di sanalah tinggal Sang Ratu Laut Selatan, Nyi Roro Kidul, yang terkenal cantik jelita dan bijaksana. Kisah ini akan membawa kita bertualang menemui Nyi Roro Kidul dan belajar tentang kebaikan, keberanian, dan cinta alam. Di pagi hari yang cerah, anak-anak bermain di pantai sambil berlari mengejar ombak. Mereka tertawa riang, tidak sadar bahwa mata laut biru diam-diam memperhatikan mereka. Di kejauhan, tampak awan tipis menggantung di langit. Seekor burung camar terbang rendah, menandai awal sebuah petualangan. Angin laut berhembus lembut membelai wajah mereka. Tak jauh dari sana, seorang anak laki-laki bernama Jaka duduk termenung di atas batu. Ia memandang laut dalam diam, matanya seakan mencari sesuatu. Angin bermain-main dengan rambutnya yang hitam legam. Ia selalu merasa ada panggilan misterius dari laut. Hatinya pun dipenuhi rasa ingin tahu yang besar. Di dasar laut, istana kristal milik Nyi Roro Kidul berkilauan indah. Tumbuhan laut menari mengikuti arus. Ikan-ikan warna-warni berenang riang. Cahaya matahari menembus air, menciptakan tarian cahaya yang mempesona. Di sanalah Nyi Roro Kidul duduk di singgasananya. Senyumnya lembut penuh kehangatan. Nyi Roro Kidul menatap bola kristal kecil di tangannya. Di dalam bola itu tampak Jaka sedang duduk termenung di batu. Ia merasa anak itu memiliki hati yang istimewa. Senyum lembut muncul di wajahnya. Ia memutuskan untuk menemui Jaka. Malam pun tiba. Jaka masih duduk di tepi pantai menatap laut yang mulai gelap. Kilauan bintang memantul di permukaan air, membuat laut terlihat seperti permadani bertabur permata. Angin malam membawa aroma asin yang menenangkan. Tiba-tiba ombak memecah lebih besar dari biasanya. Dari sana muncul cahaya kehijauan yang bergerak mendekat ke arah Jaka. Jaka terperangah saat melihat sosok anggun berjalan di atas air. Itu adalah Nyi Roro Kidul dengan kebaya hijau zamrud berkilau dan mahkota mutiara di kepalanya. Rambut panjangnya melayang indah diterpa angin laut. Matanya menatap Jaka dengan penuh kasih sayang. Hati Jaka berdebar, antara kagum dan sedikit takut. Dengan suara lembut, Nyi Roro Kidul memanggil Jaka untuk mendekat. Awalnya Jaka ragu, tapi rasa penasarannya lebih besar. Ia pun perlahan berdiri dan berjalan ke tepi air. Ketika kakinya menyentuh air, ia merasa hangat. Tidak seperti biasanya. Nyi Roro Kidul tersenyum. Tangannya terulur mengajak Jaka ikut. Tiba-tiba kaki Jaka seperti melayang. Ia terkejut saat menyadari dirinya berjalan di atas air bersama Nyi Roro Kidul. Mereka berdua berjalan perlahan menuju cahaya hijau terang di tengah laut. Jaka menggenggam tangan Nyi Roro Kidul erat-erat. Rasa takutnya perlahan berubah menjadi keajaiban yang menghangatkan hati. Tiba di titik terang itu, mereka perlahan tenggelam ke dalam air tanpa merasa basah sama sekali. Mata Jaka membelalak melihat pemandangan bawah laut yang memukau.
Ikan-ikan warna-warni berenang di sekitar mereka. Karang beraneka bentuk memancarkan cahaya lembut. Nyi Roro Kidul menggandeng Jaka semakin dalam menuju istananya. Hati Jaka kini penuh rasa ingin tahu, tanpa rasa takut sedikit pun. Akhirnya mereka tiba di depan istana kristal yang megah. Pintu gerbang kerang raksasa terbuka perlahan menyambut mereka. Penjaga istana berupa ikan pari besar tersenyum ramah. Jaka tak henti-hentinya menatap keindahan sekitarnya. Nyi Roro Kidul menuntunnya masuk dengan penuh kebanggaan. Di dalam istana, Jaka terkagum-kagum melihat aula besar berkilauan. Lantainya terbuat dari mutiara putih yang halus dan dindingnya dihiasi batu zamrud serta safir. Ubur-ubur bercahaya berenang perlahan di langit-langit, menjadi lampu alami yang menawan. Nyi Roro Kidul memandang Jaka dengan bangga seolah berkata, "Lihatlah rumahku." Jaka hanya bisa tersenyum lebar. Matanya berkilat penuh kegembiraan. Seekor ikan pari pelayan datang membawa nampan terumbu karang yang berisi buah laut warna-warni. Jaka mencicipi satu dan matanya langsung membesar karena rasanya lezat sekali. Nyi Roro Kidul tertawa kecil melihat wajah Jaka yang terkejut. Ia menjelaskan bahwa di laut banyak makanan lezat yang belum pernah dicoba manusia. Jaka pun mengangguk antusias, ingin mencoba lebih banyak. Setelah makan, Nyi Roro Kidul mengajak Jaka berjalan ke taman bawah laut. Taman itu penuh bunga laut bergerak pelan seperti menari. Ikan kecil datang mendekat dan bermain di sekitar kaki mereka. Jaka tertawa senang sambil mengulurkan tangan agar ikan-ikan itu lewat. Hati Jaka terasa damai sekali berada di sana. Nyi Roro Kidul kemudian mengajarkan Jaka bagaimana berbicara dengan laut. Ia menutup mata, lalu air di sekitar mereka beriak lembut seolah merespons. Jaka mencoba menirukan, menutup mata dan berbisik pelan. Tiba-tiba air membentuk pola bintang laut di depannya. Ia membuka mata dan tertawa tak percaya akan keajaiban itu. Hari mulai larut. Waktunya Jaka kembali ke daratan. Nyi Roro Kidul menggenggam tangan Jaka erat-erat. "Ingatlah untuk selalu mencintai dan menjaga laut," katanya lembut. Jaka mengangguk mantap dengan senyum lebar. Ia merasa mendapatkan sahabat baru yang sangat istimewa. Nyi Roro Kidul melambaikan tangan saat Jaka mulai naik ke permukaan air. Perlahan Jaka merasa tubuhnya ringan lalu melayang naik melewati ganggang laut. Saat menoleh ke bawah, dia melihat Nyi Roro Kidul tersenyum manis mengangguk padanya. Cahaya di sekitar mereka semakin terang. Dalam sekejap Jaka sudah berada di permukaan laut lagi, menatap bintang. Kini Jaka sudah berdiri lagi di pantai. Angin malam meniup rambutnya pelan. Pasir masih hangat di telapak kakinya. Ia menatap laut luas dengan hati penuh rasa syukur dan takjub. Jaka memejamkan mata sejenak. Teringat wajah Nyi Roro Kidul yang bersinar lembut. Dalam hatinya ia berjanji akan selalu menjaga laut ini. Beberapa hari kemudian, Jaka mengajak teman-temannya ke pantai. Ia menceritakan kisah ajaibnya bersama Nyi Roro Kidul dengan penuh semangat. Teman-temannya mendengarkan dengan mata membesar, setengah percaya setengah heran. Lalu Jaka mengajak mereka memunguti sampah di sekitar pantai. "Kalau laut bersih, dia akan selalu indah dan memberi kita keajaiban," katanya mantap. Mereka pun mulai memunguti sampah yang berserakan di pasir. Tangan-tangan kecil itu sibuk memasukkan plastik dan kaleng ke dalam karung. Jaka merasa sangat bangga melihat teman-temannya mau ikut menjaga laut. Matahari sore menyorot mereka hangat sekali. Debur ombak terdengar seperti tepuk tangan memuji kerja mereka. Malam harinya, Jaka kembali duduk di tepi pantai. Ia memandang laut dengan hati yang tenang. Angin berhembus lembut seolah membisikkan kata terima kasih.
Jaka menatap bintang-bintang, berharap suatu hari bisa bertemu lagi dengan Nyi Roro Kidul. Senyumnya mengembang, merasa sangat beruntung telah menjadi sahabat sang Ratu Laut. Keesokan paginya, Jaka terbangun dengan semangat baru. Ia membantu ibunya menjemur ikan sambil menceritakan keajaiban laut yang dia alami. Ibunya tersenyum lembut, mengelus kepala Jaka dengan penuh kasih. "Jaga terus hatimu seperti itu, Nak," katanya. Jaka mengangguk, merasa lebih dekat dengan keluarganya setelah petualangan luar biasa itu. Hari itu Jaka kembali bermain ke pantai bersama teman-temannya. Mereka membuat istana pasir besar bersama-sama. Jaka menggambar pola bintang laut dan kerang di dinding istana pasirnya. Anak-anak tertawa gembira saat ombak datang perlahan menggerus bangunan mereka. Namun tak apa, sebab mereka akan terus membuat yang baru, sama seperti laut yang selalu memberi kesempatan baru. Tiba-tiba angin bertiup agak kencang, menerbangkan beberapa daun kelapa kering. Jaka menengadah, melihat awan bergerak cepat. Ia seperti mendengar bisikan halus dari arah laut. Teman-temannya ikut terdiam, merasakan ada sesuatu yang istimewa. Lalu semuanya tertawa bersama, menebak-nebak mungkin itu sapaan Nyi Roro Kidul dari jauh. Saat senja, Jaka duduk sendirian di batu karang menatap matahari terbenam. Laut berkilau jingga keemasan, membuat Jaka teringat akan keindahan istana Nyi Roro Kidul. Ia menutup mata, mencoba merasakan bisikan laut lagi. Seperti ada suara lembut yang menenangkan hatinya. Jaka pun tersenyum, merasa selalu ditemani sahabat lautnya. Malam tiba, bintang-bintang muncul satu persatu menghiasi langit. Jaka berbaring di pasir, menatap gemerlap langit malam dengan mata berbinar. "Terima kasih, Nyi Roro Kidul, sudah menjadi sahabatku," bisiknya pelan. Ombak menjawab dengan suara halus, seakan mengerti. Jaka memejamkan mata, merasa hatinya penuh cahaya kebahagiaan. Keesokan harinya, Jaka membuat sebuah kalung sederhana dari kerang kecil yang ia temukan di pantai. Dia berniat menyimpannya sebagai kenangan akan petualangan bersama Nyi Roro Kidul. Jaka tersenyum bangga memegang kalung itu. Setiap kali melihatnya, dia merasa seperti Nyi Roro Kidul selalu dekat dengannya. Kalung itu kini jadi benda kesayangannya. Suatu hari hujan turun deras sekali. Jaka melihat hujan menari-nari di atas permukaan laut dari jendela rumahnya. Dia tertawa kecil, membayangkan para penari istana laut sedang berpesta air. "Hati-hati kehujanannya, Ratu Laut," gumamnya jahil. Seolah laut menjawab, terdengar suara ombak menampar pantai lebih keras, membuat Jaka terkekeh. Ketika hujan reda, Jaka berlari keluar menuju pantai. Pasir basah terasa sejuk di telapak kakinya. Dia melihat pelangi melengkung indah di atas laut, seolah jembatan menuju kerajaan Nyi Roro Kidul. Jaka melompat-lompat kegirangan sambil menunjuk pelangi. "Sampai jumpa lagi, Nyi Roro Kidul," teriaknya lantang. Malam harinya Jaka duduk bersama ayah dan ibunya di beranda rumah. Mereka menikmati jagung bakar hangat sambil bercerita. Jaka mulai mengisahkan lagi tentang istana laut dan sang Ratu Kidul. Kedua orang tuanya tersenyum mendengarkan dengan sabar, bangga pada imajinasi anak mereka. Di dada Jaka terasa damai sekali, seperti laut yang selalu tenang menanti pelaut kecilnya pulang. Sejak hari itu, Jaka terus tumbuh besar dengan cinta pada laut di hatinya. Ia tak pernah lupa pada janji yang diucapkannya kepada Nyi Roro Kidul. Setiap pergi ke pantai, dia selalu menyapa ombak dengan senyum. Di dalam hatinya, Jaka percaya suatu hari nanti dia akan kembali ke istana bawah laut, menari bersama sang Ratu Laut. Untuk saat ini,
Dia cukup bahagia menjadi sahabat laut selamanya.